ma tā upo e 5-7. Ua whaasino mai e Yehova le a mio le anga le nuu. Ua whaamawhanawhana i ona tangata. Ua whano le ua mio tonu. Ai le aise ma faufau i ai. Ua ave se ina fo i tangata alolofa. Ua le aise ma natu. Ua ave se ina le ua mio tonu ai le leanga. E uru atu o ye le manuia. Atou te malo loi o latou moenga. O i latou ia o e sava vali ma le tonu. A o outou, i nā whaalatalata mai e i nei. O outou tama le whawhine i ite iao. O le whanau le muli lua ma le whawhine talitane. Tau te whatau e mu ea i ate ai. E whaamanga o outou ngutu i ate ai. Tau te whaeto mai o outou laulau whaiva i ate ai. E le o le whanau fō vale ea outou. O le whanau e pepelo. O loo whaatupu le mana o iatua i lalo la au uma. E tau ruruola. O loo whasioti le whanau i alia i lalo o marua papa. O maala mole mole o le alia o loo vaenga lea. O ia lava e whai mou tofi. Ua e lilingi atua i lava le taulanga i me inu. Ua e avatu fo i le taulanga i me ai. O te loto malie ea, ona o ia mea. Ua e tuina lo mbuenga i le maunga mawalunga ma le tele. Ua e alua e fo i ai e whai taulanga. Ua e tuina lau whaamanatunga. I tuo le pui pui ma le pou o le whai totoa. A ua e whaali oe i le tasi a e le o au. Ua e alua e. Ua e whaalau tele ina lo mbuenga. Ua e whaiese whia ngainga ma i latou. Ua e manao i lo latou mbuenga. Ua e filifidia le me tu uai. Ua e aluantu i le tupu ma le uu. Ua e whaatele ina o umanongi. Ua e tuina atu au savali i mea mamao. Ma ua e whaaleanga oe i ate oe e o ifo i se oli. Ua lai loa oe i le mamao lo wala. Ua e le whaiane. E le au ngā. Ua e maua le malosi o lo lima. O le mele ua e le whaavaivai ai. Na e atu vale i ate ai. Ma e matau. Ina ua e pepelo. Ma e le manatua au. Ma e le mafaufau. Na au le whaalolongo ea ma iana mua lava. A ua e le matau i ate au. O te whaali antu la wa mio tonu ma au ngā luenga. E le au ngā fo ia mea i ate oi. A e alanga. Ia lave ai i au au whanga i ate oi. E si itia i lanto uma i le matangi. E avea i le manava. A o le ua whantua tua i ate au. E maua ia le nua e whai mona tofi lo umaunga pa ia. E whai ane fo i se tasi. Whaalau le lei. I nā whaalau le lei ia. Te uia le ala. I au tau ave se ina me e tausua iai i le ala o lo unu. A wao whapeo na whetalai mai o le ua maua lunga ma ua sirisili. O le a fio e whaavavau. E pa ia lo na suafa. O te nofo i le mea maua lunga ma le pa ia. Ma te nofo fo i ma le ua momomo. Ma ua maulalo lo na loto. E wha mawhanawhana i e ua loto maulalo. Ma wha mawhanawhana ina loto o e ua loto momomo. A wa o te le finau e whaavavau. O te le ita pea lava pea. A wa e whaavai le loto i o uluma. O nganga fo i na uwhaia. O le anga salaolo na matapea pea na o witai. Na utaia fo i o ia. Na o ulafi ma o wita. A wana savali o ia ma le finau vale i le ala o lo na lava loto. Ua o wiloa o na ala. O te whaamalolo fo i ante ia. O te taita ina o ia. O te toi avatu fo i whaamawhanawhananga i ate ia. Ma e ua whaano no whaatasi ma ia. O lo o te whaia le fua o lau mutu. O le file mu. O le file mu i le ua mamao. A toa ma le ua lata mai. Ua whetalai mai ai e owa. O te whaamalolo ina fo i o ia. Au e a mio le angai tusa i lato ma le sami ua sou. E le mawhai o na toa file mu.
Ae la fo ia e le suasami le ele ma le palapala. Ua feta lai mai lo ua tua. E le aise fi le mu i e a mio le anga.